sta 'ntrasatta? Pecché 'a 'ntrasatta tu t'appresiente sempe quando nun t'hê appresentà. Pecché 'a 'ntrasatta tu t'appresiente e te cride cu nu poco 'e munnezza 'e t'accattà 'a famma d' 'a gente. Pecché 'a 'ntrasatta è sistematicamente, si chiove o jesce 'o sole, si è Pasqua o è Natale, tu t'appresiente e rumpe sempe 'o cazzo. Marchesì, si sempe tu. E ghiammo. Che è, Marchesì? V'ate scetato stuorto stammatina? Guagliò, 'a gente ca jetta cu me 'o sangue ccà dinto tu nun me l'hê tuccà, hê capito? Quando qualcosa nun te sta buono hê parlà cu me. Papà sti giacche 'e va truvanno pe doppo dimane. Overo? Ma io ce vulevo da stasera. Nun pazziate, Marchesì s'è fatto sentì pe tutto 'o vico, sta comm' 'a nu pazzo. Isso. Ma pàtete sta ccà fora? Sissignore, aspetta na risposta. Ha ditto famme sapè Marchesino comm' 'a pensa. E mo ce faccio sapè io comm' 'a penso. Chisti vonno cummannà dint' 'a casa mia, mo 'a facimmo fernì n'autra vota a pazzià! Marchesì, 'a vuò fernì? Sta però figlioto nun 'o vire. Guagliò, ccà facimmo 'e giacchette, no 'e mutande longhe. 15 juorne e 'o consegno. 15 juorne? 15 juorne. Ma che state dicenno? Chello che 'e sentuto. 15 juorne pe quatte giacche? Si tutto va buono. E chillo padre mi si piglia 'a robba e se ne va Eh, proprio. fosse 'a Maronna, ahimè! Fosse 'o vero chella bella Maronna! Ecco, il supereroe nel pieno della sua missione. A mio padre gli puoi toccare di tutto, ma 'e tre ciucciuettole no. E tre ciucciuettole non si devono toccare.